Katoa nau mai haere mai ki Heretaunga nei otira ki te ahurei reo Māori tuatahi o te ao. I tēnei wā tonu nei kei roto a Tā Tīmoti Kāretu i tērā whare kei muri i au nei e whakarāpopoto ana i ngā kōrero i puta ake i tēnei hui otirā e whakatepe ana i te hui whakahirahira nei. Me te aha, e hia mano tāngata i tae mai ki tēnei taiopinga nui nei i ngā rā e rua nei, ko te hunga matatau, te hunga ihu hūpē, me te hunga tautoko e whakanui ngātahi ana i te reo taketake o tēnei whenua. I kōrero a Moana Makapelu Lee ki ētahi o ngai hīkaka i te rā nei, kia tahuri ake tātou. Rangatahi mai. Kia kaha te reo Māori! Pakeke mai. Kahore ano e Ngati Hine e kitea koe e Ngati Hine atu i a au. I love just hearing like, oh I know that word, you know, like I can understand that. He tini ngā whānau kei te ako tonu i te reo. Level one and two, pass that, ka pai. Anybody I've been in the wānanga with has been very generous and really embracing. Me te aha ehara i te huarahi māmā i ngā wā katoa. I had to find my own reo, my whānau wasn't able to help me grow like that so I guess that's why I started. Oh, i ētahi wā, ka kite i a Ngāi Māori i ngā tauiwi e koi ake ana. Heoi, kua nui hoki ngā hua mō ngā whānau kua ngana. Koina toku mea tuatahi i te ao. Wow! Te reo Māori te reo matua. Tae noa ki te wā ka hoki ngā tamariki ki te moe. Ko te maunga nui he patu i ngā aupēhitanga nō mai rā nō. Ko tōku pāpā tērā e tohutohu ana ki a mātou ngā tamariki ki te ako, engari i haere au ki tētahi kura auraki, horekau kaiako reo Māori, so kāore au ako pai i reira. He tauira, kāore he aha te kiri o te tangata, te pakeke rānei. Moana Makapelu Lee, Te Karere. Hoi nō reira te iwi i tēnei wā tonu nei kei tōku taha te heamana o Ngāti Kahungunu a Bayden Barber kei taku rangatira tēnā koe me te mihi nui ki a koe ki a koutou i te pai o tēnei hui i ngā rā e rua nei i pēhea rā ki ō whakaaro i pēhea rā ngā kōrero i puta ngā tāngata i tae mai āe rānei i tino tutuki ngā wawata? Āe, i tino mīharo ahau ki te āhuatanga o tēnei huihuinga ki ngā manomano te hunga Ā, kei te whai mai nei tēnei taonga o tātou te iwi, te iwi Māori, tō tātou reo. Ā, harikoa taku ngākau e hoa. Ā, te rerekētanga o ngā whakaaro i takotohia e tēnā, e tēnā, he hei āwhina, te nui o te āwhina ki te hunga Ā, kātahi anō ka takahi nei tēnei ara. I mīharo rānei tō ngākau ki te tokomaha o te hunga ehara i te Māori i tae mai ki tēnei hui? I au i konei e haere, haere ana i waenganui i ngā momo kauhau, ngā momo ngohe o roto i tēnei hui nei, ka kite au i te tokomaha o ngā Pākehā, o ngā tāngata rānei nō mea wāhi, nō mea whenua. E mīharo ana tō ngākau i te kaha tautoko mai a tērā hunga i tō tātou reo me tēnei hui? Tino mīharo ahau ki te te tokomaha o ngā Pākehā i uru mai ki te kaupapa nei. He tohu o te ora, he tohu o te tautoko o ērā momo ki tēnei o ngā kaupapa. He aha te mea ko rātou nā ngā kaiwhakaako, ko ngā kaunihera, ngā umanga, ngā pakihi kua tuku tautoko mai kia tū ai tēnei kaupapa. He tohu anō hoki pea te tautoko a ēnei rōpū nei, a ēnei Pākehā nei, kāore te kāwanatanga o te wā nei e pānui ana i te rūma, nē rā? Ā, koinā, koinā. E, koirā taku kōrero i te rā tuatahi. Ā, he kaupapa harikoa tēnei, ahakoa te harikoa, he kaupapa torangapū tonu. Ā, he whakaatu atu ki te kāwanatanga e ora tonu ana te reo Māori, Ā, he huhua ngā tāngata e tautoko tonu ana i te reo Māori, ā, nō reira, e kore tēnei reo e mate, pērā i te moa, ā, nō reira, karawhiua ki te ao. I ngā wā o mua, ko Te Reo ki Tua te ingoa o tēnei kuru tetenga reo nei. Nā te aha koutou i whakaaro ai me whakawhānui ake, kia whakawhānuihia ake rānei tēnei kaupapa kia whai wāhi mai ai te katoa ki konei i raro i te kaupapa, te ingoa Toitū Te Reo? Āe. I ngā wā o mua, āe, kua whakawhaitihia nei ki a mātou o Kahungunu. Ā, hoi anō, i aua hui rā kua kite nei te hiakai o ngā iwi o te motu, ā, te uru mai ki te kaupapa, ā, nō reira kua whakawhānuihia, ā, kia toitū te reo, ā, kua kite nei ngā hua kua puta, arā, te tokomaha o ngā tāngata, ngā iwi o te motu, o te ao anō hoki kua tau mai. He maha ngā kōrero i kōrerohia i ngā rā e rua nei, he maha ngā wānanga i wānangahia. Nō reira, me aha ināianei? He aha kei tua? He aha ngā mahi hei mahi mā tātou iāianei kia kaua ngā kōrero i kōrerohia i roto i tēnei hui e noho noa iho ki konei? Engari, me aha e tātou e ora ai ēnei kōrero i kōrerohia, ēnei wānanga i wānangahia? He aha te mahi kei mua i a tātou kia ora tonu ai, kia toitū tonu ai tō tātou reo i roto i ngā rā kei mua i te aroaro? Āe, āe. Ko te haepapa nui mō te hunga kua haere mai, kia hoki pērā atu ki te, ki ō rātou ake kāinga, whāngaihia te reo ki te kāinga, ki te hunga e hiakai ana, mā tēnā ka horapa haere te reo ki ōna pito katoa o tēnei ao. Nō reira, mā tēnā iwi, mā tēnā iwi, ōna ake rautaki e whakamahi hei hāpai, hei whakakipakipa i te hunga e kaingākau nei ki tō tātou reo Māori. Mihi nui ana ki a koe e taku tuakana, me te aha, ko te mihi nui e pēnei ana ki a koe, he waimarie nō tō iwi, ko koe te kaiārahi i tēnei iwi, i te mea, kei konei koe i ngā wā katoa ahakoa he aha te hui a Ngāti Kahungunu i roto rānei i te rohe o Ngāti Kahungunu, Mōhio tonu tātou, kei konā koe e whakakanohi ana i te rūnanga, i te, i te iwi, i ngā kaupapa huhua i roto i tēnei takiwā. Ka mihi te ngākau ki a koe i tō whakapau kaha hei oranga mō tō iwi, otirā mō tātou katoa o te ao Māori. Tēnā koe, aha? Mihi ana ki a koe.